To pini nangtum la tongsekot pen la pherangke amei kangni pon aso along kepatha abang than pachini pon tade. Aphrangsi pini arni kangsam apor nanglitum press media mate nanglitum media korte atum aphan nelitum kechopha ateng pen kevang apot aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirlo. Lapen pini nelitum ladak kopi apotsi Japralangso Press Club along nelitum ladak press meet kangni nangkok athe abang ke lahelo. Kedamtang apor pen sitame akehai Pranab Teron, ACF Silonijan Range angkang along office in charge ke-en pen Silonijan angkang along penang an kanohok thetan. Pen apotsi alangliphan bare bare ladak alangliphan notice pilo, ladak pen transfer nangji pusitame alangli government aron karkan pen ladak kedothip pen apotsi nelitum pini bangso Japralangso Press Club along itum chingrum pensi alangli allegation mate alangli kechokche choklem kadokave aputhak nelitum Karbi Anglong angkang kepachethangji aphansi nelitum pini dak chingrum nanglo. Lapen isi bangso achatai along pen neli itum kapachingdak kangtung lapen kethan kepaklar kangtung abang ke lahenlo. Nelitum kedamtang apor sitame along kaprek kaprek adim lasonsi press meet dolo, laso press meet along abang ke nelitum aphan kipudam ke Nilip angkang mate Silonijan Forest Range angkang kalidet atumsi labangso akam keklem putame nelitum aphan akoi kipi dolo. Lasi bangso achatai along pen nelitum pangdak pondanglo, nelitum neli abang ke neli men Edison Lekthe, lake neli abang ke Risak Hidi Silonijan Circle angkang si puriveklo lapen nelitum la kadokave sitame ongdung mate ke-ongnei ke nelitum Silonijan Circle angkang si nelitum angkang pensi nelitum pini vang pensi bangso achatai along pen lamthe ningjepon kangtung. Lasi aphrangsi neli lam keningjepon kangtung ke lahenlo, Silonijan Forest Range angkang along office in charge keklem Pranab Teron akehai alangli kechokche thekpik. La kechokche thektik angbong pen sitame alangli 8 years sose non dotanglo. La 8 years kedo angbong penta alangliphan batai phli an transfer pitanglo. Lake isi manghu meme lapen therak meme. Ketherak meme abang ke lahenlo, nelitum Silonijan Circle along nelitum aphan nanglangret nanglang-ai pensi alangliphan transfer arlo pitangdet sitame nangkedo ma? Lake nelitum Silonijan Circle arlo kedo atum isi ketherak meme alam binong. Lapen isi kemanghu meme alam abang ke lahenlo, alangliphan batai phli aphong transfer pidet pen pini arni anta alangli ladak ako nangchedo dokok, lake isi manghu meme. Alangli batai phli aphong alangliphan pidet pen pini an alangli nangchedo dokok. Kopi apotlo? Alangliphan isi question abang ke lahenlo. Question mo lini aphi arjupo, isi alamthe abang lahenlo. Alangli ladak kedo pen Silonijan Range angkang aphan, mane Silonijan Range arlo isi forest arlo kedo aphan isi kanohok thetan. Isi number one abang ke lahenlo, emek theklong dak halake arlo atok ano la nelitum pudamdetlo. Isi lake jagat ekdom on the spot la Silonijan Range forest adung alam si neli pupo. Labang ke Gorom pa, ke sile Nambor village pu hadak do, Nambor village ladak Delong pen arvi ar-e lang. Haladak longle kanohok thektik do. Labang non edam ta yok kachichar lapen yok kachini. Haladak abang an longle kanohok do, kopi pusi longle kanohok lo putangte koila kiphur. Koila kiphur haladak longle kanohok thektik, non heno lap thangyal haladak kheti biti ta choklem nolo. Lapen haladak kheti biti kechoklem no alogotsi Nambor alangroi abang ke hangno laplo. Haladak monit aning hang aling si ladak langroi palilo. Pulotangte inut forest officer, pulotangte lahai langroi langjeng thengpi thengphang kerai nangji abang pulo. Pulotangte kopi pusi haladak lason permission kipilo? Alangphan isi question arju meme. Jongsi alang mesen, Silonijan Circle aphan mesen kejaponji si bare bare dak kedo pulote ladak kopi apotsi raikom dundedetlo? Alangliphan isi question. Lapen hini abang lahenlo, Silonijan Circle abang ke forest area mate wildlife sanctuary area thepik. Lasi ajahak kacherok tok atum abang komane komane ale cho-en tahai lapen do tahai labang neli pudamde. Sitame ajahak cherok tok arat atum abang pulo Silonijan Forest Range along Pranab Teron mepik. Haladak abang ke awareness campaign pi pusi inut banghini atum pen media angno tame ningje, nelitum theklong. Lasi halatum aphan tame nelitum arjudam ingtung lapen pudam ingtung. Plus Pranab aphan ta ladak kirodam dolo, ACF sir aphan sitame. Konat ajagat si wildlife sanctuary mate forest area kedo atum aphan awareness campaign kipilo? Hala isi alangphan arjudam ingtung do. Lasi alangli ladak kadokave forest area along sitame awareness pipe pin pensi ladak kam klemlo. Lasi lake alangli lake chokchepik, lasi alangli dam nangji. Labang nelitum isi alanglitum aphan sodak pen bangso achatai along pen nelitum puponlo. Lapen isi abang ke ako neli arjuthu ingtunglang, kethom aphong abang ke lahenlo. Alangli ke inut forest officer lo, lapen alangli ke inut a-ranger mate ACF lo, alangli ke aron alo chini-et. Lasi kedamtang apor 2021-22 aningkan sitame isi thedung aghotona nelitum ladak Silonijan Forest Range arlo ke chetong nangkoklo. Kopi apotlo ma pulo tangte inut ACF kechokche pensi nelitum labangso ke akesung chetong nangkoklo. Kopi apotlo lata dak abang ke forest area along amethang ahem along le thengpi cherok seta, amethang ahem along le thengpi plak seta, amethang ahem along le kheti biti choklem sitame haladak abang ke inut forest mate inut la forest keraikom abangphu pulo tangte alangtum ke arlo aron charli pemeji. Haladak abang ke alangtum aron than thepin pensi inut amonit aphan kopi koson pen lone apran armut detlo kedamtang apor. Haladak apran karmut ke, haladak abang ke apran armut det lapu-an vet kali. Edon ahem pavir klung. Pini arni hala 21-22 aningkan a-incidents kepho ahem langdam ingtung ong ta halaso ahem langdam athai avelo. Lake nelitum bangso achatai pensi pachini pon daklo. Pi apotlo pulo tangte haladak inut Pranab Teron abang kachomatha kechokche inut Robin Tokbi aphan apran armut detlo kopi koson pen ne haladak asomar bangphli pho do, haladak keduk thektik an kechomo ave. Halaso ahem abang ke non ke an kiripi abang aphansi Pranab Teron kopi koson pen ne apran armut detlo. Amatsi asomar atum abang ke komane aphan ahem kepadodun kepalanadun chainong kekok kadokave pensi chibidun laplo haladak abang ke apai inut avelo, apai ta amethang kechoji aphan, amethang kerengji aphan, kaike kerengji aphan aja avarsai avesi akaprek adim dun nangkoklo, haladak ahem amatsi pridak khangjanglo, avedet khangjanglo. Lake isi kachingso meme lapen Karbi akhei aphan manghu meme nangkelang selet ma pusi nelitum abang ke pudam nangkokpo. Lasi abatai batai ladak stay order kachevan ke kopi apotlo. Ladak abang ke haladak inut apran armut det. Anchot ta kali stay order chevandet, non komane aphan ako apran karmutji aphan dolang ma alangli. Bangso achatai along pen neli arjudaklo. Pranab Teron ACF alangli non anut kaprek aphan apran karmut nangji dolang ma, karmutji dolang ma. Alangli bare bare ladak chevan lemdet. Neli bangso achatai along pen arjulo. Lapen kedamtang apor Wildlife Sanctuary, Nambor Wildlife Sanctuary alongsi alanglitum a-office chibilo. Halaso office adung abang isi achap arong mepik lapen ador thepik ladak, haladak lang mepik, haladak kadokave ta theklong. Halaso achap arong abang ador kedo kelang me lapen haladak kadokave alon do pu chinisi Pranab Teron inghudet. Tangte pini labangso thengpi arong, labangso thengpi arong sang thakthak Silonijan Range angkang dopik lang lapen lason thengpi thak dopik nelitum theklong. Lasi non stay order kachevan ke lason athak athengpi kanghuji aphansi alangli stay order kachevan ma. Bangso achatai along pensi arjulo. Lasi alangliphan nelitum pulo, alangli lason ke nelitum aphan ke environment nangnelo. Nelitum Silonijan angkang environment mesen nangji. Lasi bangso achatai along pen neli pangdak ponlo lapen choningri ponlo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli nahok sitame press media along lapu chot ta kali. Alangli awareness mate rong aso atum pen chingki chethan along an achatai along sitame alangli isi pulo. Ha 1987, ha 90 kadokave halason akai ahut chithu chethat aron amei ke nangnelo pusi alangli pukonglo. Tangte pini nelitum Silonijan circle along nelitum aning kehang ateng nangpaplengplelo ma, akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum labangso achatai along arju ingtunglo. Pini nelitum aphan ning arong nanglang ingtungtelo ma. Nelitum ladak isi kipudam kangtung mate isi kena ladak lahenlo. Patumi apor nelitum labangso Pranab Teron aphan transfer nangji pusi nelitum hamphang asong lapen ladak haladak arong kadokave nelitum chingki chethan pen isi dharna aphan nelitum bangso alo SDO aphan piji pulo, amatsi nelitum aphan kadokave online si nangpaklem toilo. Nelitum online kadokave alangtum ateng pen nelitum klem pemelo, nelitum forest Borpathar thana along labangso kopi thondamlo. Labangso kopi thondam pen nelitum aphan pini arni nelitum aphan, pini non arni kangsam apor nelitum aphan nangkepachini, answer nangkepachini abangke dharna nangpadolongle. 8 tarik nelitum dharna kejong pon do, laso dharna padolongle. Tangte labangso achatai along pen nelitum arju ingtung. Inut kechokche abangphu aphan bang ko-anlo keraiji. Ladak lasonsi suluk sodak kadokave nelitum ladak a-problem create nanglang ma, nelitum lason chesong nanglang ma. Kedamtang apor asonsi nelitum hunger strike sitame chesong nanglang ma ladak. Jongsi chesong nanglang pulo tangte nelitum pini bangso achatai along pensi pangdakponlo, nelitum hunger strike tame chesongpon nangkokpo. Lapen procession tame nelitum dam nangkokpo. Lapen nelitum dharna sitame do nangkokpo. Lasi nelitum bangso achatai along pen pangdakponlo, nelitum aphan kachiningri ateng pen akehai Pranab Teron aphan abang tongsekot pen alangliphan dak pen transfer nangji. Lasi alangphan neli kamatha dam ateng pulo tangte ka-transfer nangji kali. Alangliphan suspend si kebi nangji. Athe alangli ladak kedo-un pen sitame kechoklem chokchepik. Pini a-press meet along pen Pranab Teron aphan penang an alam chethan dam-et aphi, alangli rong aso aphan kepasung chot ta kali, penang an ladak ke karbar keklem atum aphan pasung-etlo pu ilitum chethan, bangso achatai along pangdak-etlo. La-an chot ta kalisi alangli ke inut corrupted, mane corruption officer apotsi alangli methang bainong chodengdunvek, alangli methang kam choklemdunvek a-department aphan ta ladak corruption vanlang. Labangso corruption abang ke lahenlo, anti poaching camp, wildlife aron ateng pen alangliphan kepeklem nangji aron ateng pen Borpung Tarapung ahavar sitame alangliphan peklem toilo. Ta haladak sitame chobei chokei pen kopipi kosonson pen aphoto pi pen 25% apoisa ke alangli olaidetsi chodetlo. Mane haladak abang ke non pini arni anta klemkle penang. Akul anchot ta kalilangsi Golaghat border, Golaghat pen Karbi Anglong ahoi along, Karbi Anglong Autonomous Council pen kamathapon haladak jongsi lahai kelang keraikom asai pedo nangji ladak dolo tangte mesen pu haladak isi staff quarter kebipon along. Haladak a quarter sitame alangli kim kepin pen 25% cho-endet. Lake alangli bainong kecho-en lor a department aphan ta alangli corrupted. Lasi alangliphan ladak bangso achatai along pensi arju pupondaklo, alangli lake alangliphan nelitum nonke transfer sirak non. Transfer sirakre te nelitum rong aso mate nelitum kadokave kecherok tok atum abangke alangliphan ajat pen sitame nelitum abangke protest nangkokpo, dharna sitame do nangkokpo, nelitum kedamtang ason thakthak lake la hunger strike nelitum do nangkokpo pusi nelitum bangso achatai along pachinilo. Lasi alangliphan la anchot ta kali nelitum kachinidam ateng pulo tangte alangliphan ke transfer nangji kalisi mo pen nelitum chethanbomlo, suspend si binangji. Lasi alangliphan la-an kechokche abang pulo apotsi nelitum amek angden lang kedo nangnelo. Lasi pini penap angbong sorkar atum lapen high command atum sitame nelitum alam nangkedeng pen mate alangliphan aron ateng pen ke-transfer tang apot ka-transfer pemeji aphansi bangso achatai along pen choningrilo. Lasi nelitum kachiningri ateng jongsi chunlo pulo tangte nelitum kadokave Silonijan angkang sitame nelitum monsam lapen kadokave ning isipet kedo aphansi nelitum doponpo. Alangli jongsi ladak dobomlang pulo tangte nelitum chesong nangkokpo. Nelitum ke kechesong nangji abang ke lahenlo. Nelitum jongsi chesonglo pulo tangte go back nelitum hang nangkokpo. Laso go back kehang along ke police vangpo. Laso police kevang alogot ke nelitum ladak abang ke suluk sodak ahormu nangjapdetji. Lasi nelitum kadokave Karbi Anglong keja atum aphan chiningriponlo, la suluk sodak ahormu nangjapji ako. Nanglitum kepangsam pen nelitum aphan ning kepangsamji aphansi bangso achatai along pen chiningriponlo. Hala ACF Pranab Teron aphan abangke batai thom phli an transfer lo lapen Along pinang ini tadi ngipin. Lasi laso aphuthak nanglitum kachini ateng kote ladak kopine ahormu kethan ason do ma la, kira itum ke laso abang than tukla aphuthak. To, pini nanglitum media korte atum aphan tongsekot pen nangchophan nangkok alam ke lapulo je. Jasemet pet non ladak Silonijan Range angkang inut Pranab Teron pu ACF kachikrong abang. Ningkan nerkep dak do-et aphi alangli batai phli stay order chevanthedet labang ke manghumeme alam. Mo pen ilitum arjulonglo. Lasi laso aphuthak neli sitame kaningje dunji abang ke lalo je. Alangliphan batai nerkep, alangli ningkan nerkep ladak do-et pen batai phli stay order chevandet kopi apotlo. Lasi angsong asor aphan kachiningri kangtung abang ke lalo je DFO lapen PCCF atum aphan kachiningri dun kangtung abang ke alangliphan ladak batai phli stay order chevandet pen ningkan nerkep padolonglok ke nanglitum ta kopine kachedondun do ma. Lasi arju kangtunglo he. Lasi labangso aphuthak ke alangliphan nangchiningri dunlo je ladak ke inut amonit aphan ke pado longre nangnelo. Inut amonit aphan ke ko-anlo priority kipi unpo. Alang te inut a-officer chot. Officer pulote ka-transfer atengsi alangli transfer adim chedam nangpo. Non ladak ke akimi ta vang-etlo, ala Kramsa asangho ta. Pu aphi seme alangliphan seme pado longledet alang. Adim aklong ta chakche nelitum arjulong. Lapen nelitum office along ta dam. Humri dam. ACF kimi vangpo pu nelitum arjulongsi nelitum damlo. Hala dak a-forest atum pen nangthan dolo. Bo, pu aphi seme alangliphan pado longledet alang stay order che-en dam amen pen alangli adim ta chakchedetlo, alangli katjuilo. Non alangli stay order longlok aphisi alangli dak vanthulo. Alangli ke la-an kahengnolo je aphrang bo pen ilitum akorte ta pulo, monit ta apran karmut abanglo. Pudam pulote lason thakthaksi koila kachonghum ta number alangroi arvi ar-e ta phurlaplo. Ladak ta alanglisi mane ne min a-culprit puli pudamdet ta hingno ne alangli ma puta jongdam emelo. Athe alangli ladak pen dam ingtung keset ke koila ta dolang non ama ke labang lasi laso koila kanghu ik-etik ke alangli ladak dover poma non ateng pulote. Lason thakthaksi Degrum alangroi Koilamati lo, lang, dolong abe arthak non aber non ta alangli terms ahosi, hala dak ta ningkan throksi a-term ahosi alangli phurlo. Non pu anta hala dak aphrang ateng kali pinlo. Chelarlaplo kiphur ong ahut pen ke osomar atum ta lang kejang ta dolo. Chainong punon, ajat punon, lang kejun punon, kasiksak khepik hala dak. Aphrang ke alangli ladak nangdode ako ke langroi kemeso kali. Non aphi ke alangli lahai asai langno keklem ajoinesi non abang ke langroi langjeng sob thengpi thengphrang anta hingno. Lapen alangli ningje ver alam non thengpi alam. Thengpi alam ta alangli minor major pu alam ning vanva. Lasi sangti kachonghung ya kachonghung jot kethang khei pusi alangli ningjeje. Lahai ke forest kali mate. Thengpi ke apor thengpi si forest zone ma. Alangli thengpi aphansi, kanghu aphansi nep choji pulo seta kali. Alangli kadokave kachoklem kechokche alangli ka-involve dun tangte ta alangli ko kadokave aphanta rong aso aphanta alangli nep dunthu. Chalo, tito. Pranab Teron komatlo, de? Itum pudamlo pulo de. De. Lason thakthaksi Pranab Teron ladak Silonijan Range de. Alang kam nangchoklem, alang sakori nangklemlo, dak pen alangphan transfer-etlo de. Ante alangphan konat tong transfer ne hala abang ilitum chini un de. De. Anke haladak transfer lo. De, haladak ke ante alang dorma longle ma. Ha? De. Anke Silonijan along keklemsi alang dorma longchot ma. To, nangtum mathatha. De. Alangphan, de. Alang ladak Silonijan along jongsi kopine alang kechoklem kechokche de. Kechokche mane alang kopine isi the tan do de. Kachoklem ilang mane koson lapupo, corruption he de. Alang kopine haladak chetheklonglo ajoinesi de. Anut, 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 anut aphan de. Nephan nangpadolongtha, nephan nangpadolongtha, nephan nangpadolongtha pu. Alang anut anut aphan, pine, kosonlo, press meet kepadotoi. De, alang poisa chopi pensi. De. Are, alangphan transfer-etlo, yatlo pulote alangphan ante, haladak ke alang adorma chelongledetpo ma. Haladak ta longji, dak ta longji. Alang dak jongsi surip, 1 lakh long pulote alang hadak ta 1 lakh longji. De, pi apotlo ante. Dak le suri kep pute hadak ta suri kep. De, dak le suri ingkoi te hadak ta suri ingkoi. Alang chelonglor, theklor pen, kopi pusi dak Silonijan circle along aning kehang are. La mathatha. De. Athe ladak ke isi ne pudam ingtung, Pranab Teron aphan, de, Pranab Teron aphan ne pudam kangtung ke lalo, de, thengpi kechoklem atum aphan ne isi pudamji, de. Komatne athengpi kechoklem atum ke, konatne 10 KB, 20 KB de. Komatne KB 10, KB 20 kachojor atum aphan pulote alang ne vegi lake. De, lake pane vegi. Seta konatne hala container kechopon atum aphan pulote alang pane ne. Kopi pulo lake. Athe hala business kethe, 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 kethe atum aphan ke. Laso Pranab Teron abang ke chidilappo. Lake chini pame alam lo de. Sitame hala komatne choklemdun chonghung he di, aso he, kachoklemdun he. Di, asapso chopathaidun chom, chopathaidun chom, atum aphan te nevekpo lake. Pipo lo. Athe latum poisa pimo ave mati. Sita hala akethe kethe kapathai atum lo pulote, halatum ke poisa pidei mati. Lale. Athe poisa aphan lok lo mante dak keklem ke, ha? Di, matha meme. Chingnek ta meme di, kalima. Hala, poisa ke-ong ke-ong atum aphan lo pulote binjoipo. Poisa kave kave atum aphan lo pulote side pilapo, adung hoipo. Di. Chitherak meme mati. Ilitum si di. Are, ilitum ke non son chelang nama, ilitum dak Silonijan circle kapuri anta komatsi keplang-o kethek-o. Di. Kere-o. Komatsi kedo mati. Lalo. Lasi isi alang aphan choningri ingtung ke lalo, Pranab Teron aphan abang ke dak ke padolong nangnelo, athe pi apot ma pulote, monit kithi ta dak pensi kithilo, lason thakthak si, hala MP Agarwal, di, MP Agarwal ke poisa kave amonit kalilo. Di, sita MP Agarwal aphan ningkan throksi Koilamati alangroi along Arlong Sangti kepaphur. Di, komatsi lake ante chiha pu abang dolang. Pranab Teron si pura totally si pidetlo. Di, klem un pusi Pranab Teron si lake Arlong Sangti kephur ningkan throksi ta Pranab Teron under, Pranab Teron a-terms ahut lo. Lapen monit ke abop di ha Tokolangso Borjan anat hala monit ke abop ta Pranab Teron a-terms ahut lo. Lapen non hala itum lang namang, Silonijan pen damtha he, Koilamati a-road he. Arvi ar-e langtha, ko-ansi longle melo. Koila phur-ilo. Di, phur bop lo hapu ta. Sita lata komat a-terms lo. Lata Pranab Teron a-terms lo. Di, ante ke hala, kali, langroi ke phalangho ke hala ke 7 years. Di, phalangho-elo mati. Sita lahai a-terms ke ante komat a-terms lo ante. Ante lake Pranab Teron ke mepik pusi itum ipu nangpo ma. Ha? Di, Pranab Teron ke mepik. Lake langroi ta Arlong Sangti ta phurthek pusi pu nangpo ma. Pranab Teron ke hala pini koila ta lake phurthek pusi itum pu nangpo ma. Di, Pranab Teron ke hala thengpi kerok atum aphan ta hala poisa do atum aphan ke lake pajor long. Di, hala kave atum aphan si pajor long, lasi itum pu nangpo ante.